ena bann espes ki ase inik o mond, me malerezman, avek kolonizasion, avek letan, ena bann problem ki bann espes la pe fer fas, e nou pe fer tou bann zefor pou sey gard zot. Kom sertin, malerezman, ki nou perdi kom doudou, ena bann lezot espes kouma pigeon de mer, perroke, bann plant andemik, kot nou pe fer bann zefor pou gard zot popilasion e reogmant zot popilasion, pou anpes zot disparet. E pou nou fer sa, nou ena enn seri kiksoz ki nou fer. Par exanp, nou fer captive breeding bann espes de zwazo a Rivière Noire. Apre, nou relas zot dan lafore. Nou osi propaz bann plant a Robinson Pyramid, kot nou replante. Aster, an fore mem, nou pe retir bann espes anvaisan, nou pe kontrol bann espes exotik ki afekte nou bann zwazo, avek bann leray e konpani. Tou sa zefor la, nou pe fer pou ki lapopilasion bann espes andemik la kontign reste a Moris. Fore andemik, nou ena pa plis ki 3 poursan aster ki reste, parski malerezman, avek kolonizasion, nou ena boukou bann fore ki'nn koupe pou leksplwatasion dibwa alepok, bann fore ki'nn koupe pou lagrikiltir, me osi bann fore ki nou perdi pou lelvaz. Nou replant enn sertenn parti bann lafore, me nou replant bann plant exotik. Me sa poursantaz lafore indizenn ki reste la, se res ant 2 e 3 poursan. E lamazorite sa lafore la trouv aster dan le park nasional de Rivière Noire, dan le sid-wes de lil Moris. Pli gro problem ki nou ena aktielman, se bann espes anvaisan, kot nou bann espes, swa ki zot la, zot pa kapav reprodwir, zot lagrin pa zerme, parski zot rant an konpetision ek bann espes exotik, kom goyav de Chine, kanloulou e ot. E lerla, seki arive, se ki kan bann gran zarb la ariv zot ler pou zot mor, pena bann ti zarb pou pouse pou ranplas zot. E se bann espes exotik ki pran zot plas. E peti a peti, nou pe perdi bann lafore. Donk, nou, seki nou pe fer, se ki dan sa bann rezion kot nou ankor touzour ena enn lafore indizenn ki anvai, nou pe vini, nou pe tir tou sa bann espes exotik la, nou pe les bann espes indizenn repouse, e dan bann plas nou pe replant bann espes la, pou ki sa lafore la kontign viv. E la, tou resaman, avek le proze PAN, nou gagn enn gro investisman di gouvernman, ki pe kontigne mem apre le proze, pou kontign ogmant sa siperfisi de lafore indizenn.